Car tuning is an industry dedicated to modifying and improving performance for increased speed and acceleration. While a lot of builds focus on building high power and going for figures, most tuning cars are good in a few aspects of performance, but tend to lose the important balance of handling, response, usability in everyday driving situations, while still keeping factory reliability. One small company from Japan made waves in the 90s for their concept of tuning that seeks to improve and maintain total balance in cornering, usable power, engine and chassis response while increasing factory reliability. The attention to detail in testing and development of parts may exclusively be only for Honda cars, but that has not stopped their reputation of being regarded as one of the top tuning companies in the JDM world. Spoon Sports has become more than a household name when it comes to aftermarket and tuning parts, a name that JDM and Honda fans know and respect, even if they never saw the Fast and Furious and its reference to the company's engines. Which, of course, gave Spoon Engines its almost mythical status in JDM lore. But Spoon's secret isn't about making parts or an engine that can produce massive power. It's about achieving an engine that has less vibrations while increasing response from the moment you push the accelerator and throughout the rev range. An engine that has reliability exceeding Honda's already impressive factory build. Most of the parts are in fact just stock OEM parts. How is this possible? The man who started Spoon, which was named after the most tricky double apex corner in Suzuka circuit, where Tatsuru Ichishima started as a race car driver in the 70s before becoming a test driver for Honda and later starting his tuning company in the early 80s. Ichishima-san's method of developing parts meant often creating engines that pushed the limit. With many processes and a meticulous attention to detail that is not dissimilar to high-level racing engines and machine development, he would often continue to participate in endurance races such as Thunder Hill in USA and the Macau Grand Prix, drawing on various experiences to continue development of successive models. Very much still a car enthusiast at heart, we had the privilege of talking to the man himself in our recent invitation to one of Spoon's test days on the circuit. In this video, Ichishima-san shares with us some key and fundamental advice on how to maintain and prep your car on the road and track. And it isn't just for Hondas, so be sure to stay tuned. So we're here with Ichishima-san. Thank you very much for inviting me. Arigato. So we are going to be talking about what you should do to prepare for a track day. And President Ichishima is going to explain to us the very important points what you should do to prepare for your track day. Now, of course, the classic Civic Type R EK9 is a very good example of people who have these kind of cars. So let's go talk about it. Chacho, そこかい。あの、まあ、世界の人もそうなんですけど、あの、そこかいのする行く前に、あの、するべきなんかポイントがなんかありますか?あの、3つのポイントがあるんですよ。はい。1番目は、エンジンをブローさせないために、オイルパンにバフローを入れておきましょう。つまり、偏りで、オイルポンプがエアを吸って、 エンジンブローしないために、バフルのオイルパンはぜひ必要です。特にあの、B型のエンジンのオイルパンバフル入ってないんですよね。少しだけですかね。いや、全く入ってないです。B も K も F も、あの、普通のタイヤで、普通の G で走ってる分には大丈夫なんですが、サーキットはロールも深いし、 それから前後の G の移動も大きいので、どうしてもオイルは偏ってしまう。あの、高い G と高回転、プラスハイグリップタイヤ、すごい。そうです。もうそれは普通のロードタイヤで、一般道を走るのとは次元が違うので、それは絶対必要だと思います。
特にまあレースタイヤじゃなくてもセミスリックでもラジオタイヤもこうなれるんですか？今もうラジオタイヤもよりもS タイヤが高いグリップある。そんなことないです。もうラジアルも S タイヤもほとんど同じグリップレベルなんで、はいはい、まあ、ラバーグリップアドヒジョンが高いので、はい、より、オイルパンにバッフルは必要ですね、はい、でスプーンもそういうバッフルプレートが入ってる商品があります。あ、まあ、うちもあるし世界中のチューナーはもうこれ常識なんで、サーキットを走る、そういうのは絶対必要だって分かってると思います。あ、了解です。2番目ポイントはを説明したんですか？まあ、2つ目のポイントはタイヤなんですね。タイヤですか？まあ、タイヤとリム、うん、FF の車はフロントの内圧を 1.6 から 1.7 ぐらい、リアを2キロぐらい。あれ、ちょっと待って、普通はフロントタイヤの方が圧が力が大きい。でも先の場合は逆ですか？サーキット走ると路面と の発熱量運動量が大きいので、はい、フロントの内圧の方が上がりやすいのね。そうですよね。だからフロントは 1.6 から 1.7 ぐらい、はい、リアは2キロぐらいで、それで、まあ、前の日に、内圧をチェックしておいて翌日サーキット来て、スローパンクしてないか、それを見て、チェックするためにも前の日にフロント 1.6 から 1.7、 リア2キロぐらいにしておくといいと思います、はい。まあ、前の日にするのがもう当日が時間がないからね。そうね、どうしても焦ってしまう、はい、あと FR の S2000 なんかは前後とも2キロでスタートするのがいいと思います。はいはいはい、まあ、ウルエの駆動式だから、そうです、まあ、はい、十分バランスが頭に、そう、特に FF の場合はリア、普通にリアが熱が上がりにくいから、サーキットの場合はそっちの方をもっと温めやすいために連合バランスが取る、うん、よく取るんですかね。FF の場合はフロントタイヤが駆動をして、うん、それでテンダーする、ステアする、だから2つの仕事とブレーキングを全てフロントタイヤで背負ってるので運動量、発熱量は高くなる。あ、了解です。 FR はフロントはテンダーしてリア駆動するので仕事が分散しているので一緒に内圧が上がっていく。ちょっとだから FF と FR ではちょっと違うんですね。了解です。で、さっき社長言ったのが、ウィールなんですけれども、そう、なんかきれいした方がいいですかね。3番目のポイントは、はい、このリムの内側、はい、ここを、あ、要するにインナーリム、あ、はい、ここをきれいに、サーキットへ来る前に磨いて薄くワックスを塗っておく。ワックスですか？とさっと一拭きするだけで綺麗になるし、もしもここが汚れているようだと、ドライブシャフトのグリスが飛んでいたりブレーキオイルが出てたり、そういったチェックもできるので、まあ、フロントのリムの内側、オイルのリムの内側を綺麗にクリーニングしておく。なるほど。リムの中のところは あんまり触ってないのよ、うん、一般の人はですね。そうですね。外はきれいにするけれど、中はあんまりきれいにしないんで。じゃあ外して一回きれいにして、まあ、ちょっと面倒くさいけれども、なんかあったら分かりやすいように。そうですね。はい、そうするとエンジンベイも同じことですか？そうですね。エンジンルームもパワーステのポンプからオイルが漏れていたり、ラジエーターから液が漏れていたり、高回転高出力で走るとどうしてもそういったところが溢れてしまうので、エンジンルームも、クリーンに、はい、しとくといいと思います。ちょっと開けて見ましょうか。はい、OK、よし、おお、もう今回リフレッシュの EK9 ですから、もう新車みたいな状況なんですけれども、でも一般の人の車は多分エンジンベイ あちこち多分もう掃除もしてないので、うん、でもやっぱり走行行く前にちょっとでも掃除した方がいいですかね。そうですね、特に、こういうベルト関係のところ、はい、そこにオイル漏れがあると、まあ、どうしても周りにはもっとオイル漏れしちゃうので、
エンジンルームをきれいに、エンジンベアをきれいにする、はい、クリーニングするっていうのは大事だと思う、はい、じゃあ、あのホンダファンのためにあの特に D エンジンと K エンジンなんですけれども、特にもし壊れたらオイル漏れが発生あれば、どこからよく飛んでるんですか？一番はやっぱりあのオイルが入っているところ、つまりそうですね、ヘッドカバー近辺、オイルスティック、パワーステのタンク、こういったところからよく飛んでるんですね。はいはい、ブレーキとクラッチもそうですかね。そうですね、こういうものもこのカバーをしたり、して、漏れたものが、外へ行かないようにカバーしてプロテクトしておくといいと思います。はいはい、オイル量なんですけれども、まあ、ちょっと特に D18 は結構オイルが減りが早いので、あのマックスまでトップアップがした方がいいですか？あの標準 の, あのアッパーレベル、ギリギリアッパーレベル、それを越すと良くない。なるほどね、もうマックスのギリギリだけでいいんですか？はい、それ以上入れるのは良くない、はい、でもし減ったら半分以上だとやばいですか？もう足した方がいいですか？セッション終わったら一回もうチェックして、そうですね、あの見てアパレベルを越さなければ、うん、まあ、あの逆に低いのも困りますけれど、まあ、真ん中からアッパーの間に入れておく、ロアレベルとアッパーレベルって1リッターあのアドバンテージがあるので、はい、まあ、その間、ミドルからアッパーの間にいつも入れておく。B エンジンと K エンジン、オイルグレード、おすすめはどのグレードですか、サーキット？今のサーキットでもあの一般道でも、うん、ホンダの純正オイル、あるいはモチュールみたいなあの、しっかりとしたブランドを入れておけばいい、あのいいんじゃないかな、はい、純正でも大丈夫です。純正すごくいいと思う。あれ昔のビデオ見ましたよ、ベースモーターに。社長がそのこと同じこと言ったので、うん、で今のオイルやっぱり昔より効率が高いので、の良くなってるんですね。純正もすごくグレードアップしてるので、うん、あの、ホンダの純正のトップレベルのも入れておくのもいいと思います。全然意外じゃない。そうですね。わざわざ高いスペックのもの、金額が高いオイル使わないとね。うん、大丈夫。大丈夫。まあ、はい、エンジンがもうスタンダードだから。はい、そうですね。あとあのネット見ていろんな人がこういう質問が来てるんですけれども、ECU チューニングなので昔あの VTEC ポイントよく変わるんですけれども、まあ、自分的にずっとホンダも乗ってて純正の VTEC ポイント、まあ、ちょっと少し物足りないかもしれないけど、でもノーマルでいいんですかね？まあ、4800以上あのであればいいと思いますね。あんまり極端に低いのは良くない。良くないですよね。純正今、5800から900ぐらいでチェ、切り替えポイントが来るので、まあ、その間でチューニングするといいと思います。あ、なるほど、なるほど、分かりました。でオイルチェンジ、タイミング、うん、あの、うん、そこの前、うん、新しいオイルチェンジしたの方がいいのか、うんうん、走行後、うん、どっちの方がいいんですか？走行後は必ず変えた方がいいと思うんですね、うん、あの高い負荷の状態で走っているので抜くことで、オイルの中に不純物が混じってたり、はい、さっきのオイルパンのところにあのオイルのフレークが、あったりしたら、はい、そこでチェックできるので、はい、走行後に、新しいオイル、侵入と入れ替えるのがいいと思います。わかりました。あとミッションオイルはどんな程度でどんな時間でチェンジだったか。それもエンジンオイルとサーキットした場合はエンジンオイルと一緒のタイミングで交換するのがいいと思います。ああ、わかりました。まあ、あとはこのラジエーター水、そのクーラントとか、特にハイスペックのやつ。いや、そんな必要ない。必要ないですか。1年ごとで交換しての方が普通の。女性の化粧品と一緒で高いからいいっていうわけじゃないか。そういうことですね。そういうことですね。わかりました。はい、最後の質問ですけども、タイヤ、タイヤの、使い方、守り方、なんかアドバイスありますか？あのタイヤはあのゴム製品なので、うん、あの紫外線に弱いです。
放っておいても1年経つと劣化が始まるので、なるべく走り終わったら紫外線に当てないようにカバーして、カバーして、キープしておくのがいいと思います。わかりました。いろいろなアドバイス、ありがとうございました。はい、さよなら。Thank you! Thank you, Ichishima さん。ありがとうございます。はい、In this bonus section, we had a chance to get up close with Ichishima-san and his classic Honda S800 in Hakone. There is a little backstory to this. During the filming of the Spoon Civic Type R EK9 renovation car in Hakone, Ichishima-san decided to come up from Tokyo and join us for a drive in the mountains, and also to get some nice shots of his wonderful classic. The S800 then had some ignition problems and couldn't start, but the CEO single-handedly fixed it with parts which he brought in the boot. And we were on to a push start, and after a lengthy hill push from help of the JDMM crew, we were ready to roll downhill. Awana Mini was lucky to be able to catch Ichishima-san's comments on film about the S800. Hope you enjoyed this rare opportunity to get up close with one of the most legendary figures in JDM car culture, racing and tuning. This is just one part of a multi-series which you can find in this playlist in collaboration with our friend Albo Media and GT Channel. Watch out for the next part where we test the Spoon EK9 for a few days in a complete technical review. Until next time, friends, peace out.